El TL Bassman 59 Premium IR Pack ya está disponible. Incluye 11 Premium IRs capturados de un Bassman original de 1959, con su icónica configuración de speakers Jensen P10R. Utilizando un proceso profesional de captura en estudio de alta fidelidad, capturamos todo el carácter, la respuesta y el comportamiento tonal de este amplificador para entregar el sonido auténtico de uno de los amplificadores que se convirtió en la base de muchos tonos legendarios de guitarra. Todos nuestros Premium IR Packs están incluidos en formatos universales y sample rates optimizados, haciéndolos compatibles con prácticamente cualquier dispositivo que soporte tecnología Impulse Response. Este paquete también incluye nuestro mix favorito IR, una combinación multimic creada a partir de los sweet spots de los 4 micrófonos, entregando un tono balanceado, punchy y listo para usar. El modelo y el año de este Bassman son gran parte de lo que hizo su tono tan legendario, ya que la configuración de 1959 se hizo conocida por su low end más grande, su respuesta abierta y dinámica, tonos cálidos y compresión vintage natural. Este carácter tonal ha sido preservado en este IR Pack. Ya puedes conseguir el TL Bassman 59 Premium IR Pack en tonelabstore.com.